Haleluyas. Qhov yus qhuas yus tus Vajtswv thiab yus tus cawm seej twb yog thaum nws xaiv yus lawm. Vajtswv txoj lus tias nws xaiv peb puag thaum tsim ntuj tsim teb los lawm. Yog li lub sij hawm ntawm no peb thiaj tau los ua nws tes dej tes num, es ua Vajtswv tsaug, Vajtswv txoj kev hlub los yog peb tus Tswv Yexus Khetos thiab los yog tus Ntsuj Plig Dawb Huv. Zaum no peb paub qhov tseeb lawm tsoom kwv tij phooj ywg, cov nkauj cov muam, Yexus hlub nej koom siab nrog kuv thov Vajtswv na. Peb yuav mus rau Vajtswv txoj lus, kuv coj peb mus sai sai thaj tsam li 20 tawm nas this xwb na, ok. Kuv xav nrhiav ntau yam kev pab kom peb nyob ruaj nyob khov no peb tus Tswv tiag tiag, ok. Me nyuam tus Tswv, ua koj tsaug rau sij hawm ntawd, yog koj tus tub txib yuav muab koj txoj lus coj pub koj cov tub cov ntxhais nyob rau lub zoo ntawm no. Thov caw koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv los nyob kuv lub siab txhua hmo tawm tuaj kom yog koj li yam tsis yog koj li hlo tawm kuv lub qhov ncauj los koj muab hlawv kom ciaj hlua txhob pub nkag tus hlua, ua koj tsaug. Thaum pib txog thaum xaus, cia Tswv Yexus koj lub tiv thaiv koj txoj koob hmoov roos koj tus Ntsuj Plig coj txoj hau kev. Yog li txhua yam txhua tsav ntawd, kom nim no peb cov tuaj nim no sawv daws khaws tau tej lus tseeb tej lus ciaj sia ua zaub ua mov yug rau sab ntsuj plig. Yog li thaum kawg thov cia Tswv Yexus koj leej tau koob hmoov ib txhis. Amen. Nyob zoo txog tsoom kwv tij phooj ywg cov nkauj cov muam Yexus hlub. Hnub no peb kawm lub ntsiab lus tias dhia tsis dhau txoj kev phem na yog. Peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb ntawm no yog peb tsis muaj peb tus Vajtswv Yexus los yog peb tus Tswv Yexus los yog peb tus Ntsuj Plig Dawb Huv los nyob peb lub siab, ces peb yeej dhia tsis dhau txoj kev phem hlo li na, tsis hais leej twg li na. Twb yog vim li no es kuv thiaj xav muab qhov no coj los qhia rau peb hais tias yuav ua li cas peb thiaj yuav dim txoj kev phem ntawm no. Niaj hnub nim no yeej peb cov Hmoob, tshwj xeeb yog peb cov Hmoob na, yeej dhia tsis dim txoj kev txhaum txoj kev phem no li. Tej kwv tij los ua plaub rau kwv tij, tej viv ncaus los ua plaub rau viv ncaus, cov txheeb ze yog cov pib hauv paus tuaj. Qhov ntawm no yog tiv dab ntxwg nyoog los khi sawv daws tag lawm, sawv daws thiaj li dhia tsis dhau txoj kev phem. Yog tsis hais qhov ntawd ces tsis zoo siab, tsis ua qhov ntawd ces lub siab tsis tuas, tsis tu. Hmoob hais tias siab tsis qhuas ntsav, ntsws tsis qhuas dej ntag. Yog li no mas peb Hmoob yeej dhia tsis dim txoj kev phem li. Ntau zaus kuv ntseeg thiab cia siab tias xwb Nyiaj Tub twb tuaj qhia peb txog zaj hais tias peb Hmoob no yog ua dab qhev thiab peb Hmoob yuav tsum dhia kom dhau tiag tiag txoj kev uas ua dab tauj dab qhev, tab sis kuv tsis paub tias xyov peb sawv daws puas mloog raug thiab puas yuav kawm tau cov no los pab Hmoob. Mas yog li ntawd, hnub no peb yuav kawm txog lub taub hau lus hais tias dhia tsis dhau txoj kev phem. Yog li ntawd peb dhia tsis dhau txoj kev phem no peb yuav ua li cas peb thiaj dhia dhau no na yog? Es peb yuav ua li cas tiag tiag no na? Txhua yam ntawm no yog nyob hauv Vajtswv txoj lus na. Qhov peb yuav dhau thiab peb yuav yeej thiab peb yuav ua tiav yog nyob Vajtswv txoj lus xwb. Nco ntsoov peb yog tus cog tab sis Tswv Yexus tus ywg dej kom tso qoob no loj hlob. Amen. Peb mus saib nyob rau Yaxayas tshooj 40 nqe 31 nws thiaj tias, tiam sis cov uas cia siab rau tus Tswv, lawv yuav rov muaj zog tuaj, lawv yuav nthuav tis ya ib yam li tus dav, lawv yuav khiav thiab tsis qaug zog, tsis paub qaug zog li lawm, lawv yuav mus kev thiab tsis paub tsaug leeg. Yog li ntawd qhov uas peb yuav ua tau li no yog peb yuav tsum ntseeg peb tus Vajtswv. Peb ntseeg peb tus Tswv uas yog Yexus los yog Hmoob hais tias, Hmoob tias Yawm Saub, es cov neeg Amelikas tias Jesus, Nplog tias Yexus, Phab Yexus, cov Ixayees hais tias Yashua. Muaj ib los ntxiv cov Ixayees tias Yashua Ashma, ces peb cov Hmoob tias Yaj Saub Txoov Siv Yig, tus cawm neeg txoj sia tus ntawd lauj. Amelikas tias Jesus Christ, Nplog tias Phab Yexus Khetos. Es kom peb paub tej no meej meej. Yog thaum nej paub Tswv Yexus lub npe meej meej lawm los yog Yawm Saub lub npe meej meej los yog Yashua Ashma lub npe meej meej lawm, Yaj Saub Txoov Siv Yig lub npe meej meej ces nej tsis yuam kev lawm na, rau qhov nej paub lawm no. Es tsoom kwv tij phooj ywg, qhov ua rau peb muaj zog thiab peb tsis tsaug leeg yog peb tsuas muaj tus Tswv ntawm no, uas yog Tswv Yexus ntag. Niaj hnub nim no peb hais tias Tswv Yexus no na, tus no nyob hauv peb lub siab peb thiaj tsis tsaug xwb. Yog tsis muaj tus no thaum twg ces peb yeej qaug thaum ntawd thiab no na. Yog li ntawd nyob peb ntawd Loos tshooj 8 nqe 24 thiaj qhia tias, twb yog vim peb cia siab li ntawd peb thiaj dim, tiam sis yog peb twb pom yam uas peb cia siab lawm, cia siab rau lawm ces qhov ntawd tsis yog txoj kev cia siab lawm. Nej nco ntsoov, yog yus twb yuav yuav tsheb tab yus twb pom lub tsheb yuav yuav ntawd lawm na, ces qhov ntawd tsis yog kev cia siab lawm, rau qhov yus twb pom lawm na. Yog li peb tus Tswv los yeej peb cia siab rau nws tab sis nws yog ntsuj plig, peb yeej tsis pom nws. Mas qhov no thiaj qhov peb cia siab no, Peb ib co tias, o, peb pom kom peb cia siab mas peb pom kiag peb thiaj cia siab, tsis yog li ntawd na. Yam peb qhov muag tsis pom, yam ntawd peb cia siab thiaj muaj nuj nqis rau peb. Yam peb pob ntseg tsis hnov, yam ntawd yog peb cia siab qhov ntawd thiaj muaj nuj nqis rau peb. Yam uas peb lub qhov ncauj tsis tau hais txog, peb cia siab, yam ntawd thiaj yog qhov peb cia siab na. Tsis yog yam uas peb lub qhov muag pom, peb pob ntseg hnov, peb lub qhov ncauj twb hais tau lawm, qhov ntawd tsis yog kev cia siab. Amen. Qhov no koj twb tau lawm na. Nco ntsoov, es peb ua neej rau tiam no yog tiam uas peb qhov muag tsis pom na, es cia siab rau yam ntawd. Yam ntawd yog nyob rau txoj lus. Txoj lus yog leej twg? Yog Tswv Yexus ntag na. Tswv Yexus yog leej twg? Yog Ntsuj Plig ntag na. Ntsuj Plig yog leej twg? Yog Vajtswv ntag. Es yog li no kom peb paub tej no meej meej na. Nyob rau Ntawv Nkauj 56 tshooj 8 mus txog 11, peb nyeem ua ke na. Koj yeej paub tias kuv nyuaj siab npaum li cas. Vajtswv yeej paub peb tias peb nyuaj siab npaum li cas na, rau txoj niag kev uas dhia tsis dim txoj kev phem na. Vajtswv yeej paub tag tias peb nyuaj siab npaum li cas lawm os. Es koj txhob txhawj tias tsam Vajtswv tsis pom koj quaj koj tu siab, tsis pom kuv quaj kuv tu siab, tsis pom nej thiab peb quaj peb tu siab, Vajtswv paub kawg. Nej puas tau nyeem Vajtswv txoj lus? Vajtswv txoj lus nws qhia hais tias ib tug tib neeg Vajtswv muaj ib tug tim tswv los sau nws tes hauj lwm no na. Es tej ntawm no Vajtswv sau tag nrho, qhov koj zoo siab, koj nyuaj siab, koj txaus siab, koj tsis txaus siab, koj tu siab, koj poob kua muag, Vajtswv sau tag tib si. Tus tim tswv no sau tib si. Thaum kawg yuav nthuav nplooj ntawv, Tswv Yexus yuav nyeem ntag na. Neeg Leej Tub yuav nyeem nplooj ntawv los txiav txim rau yus ntag na. Qhov ntawd yog qhov yus ua, es nco ntsoov li ntawd. Koj teem kuv tej kua muag tseg huv tib si lawm. Koj tsis tau muab kuv tej kua muag sau tseg rau hauv koj phau ntawv los? Txhob poob siab tias tus tswv yuav tsis kam, tsis tau sau yus tej kua muag, yus quaj yus poob siab es yus quaj yus tu siab ntawd, cov kua muag ntws los nws tsis sau rau nws txoj lus no, nws yeej sau tag na. Peb txhob poob siab li ntawd no. Hais tias tus tswv tsis paub, tus tswv tsis tau sau no, tsis yog li ntawd na, nws sau tag lawm. Qhia rau nej meej meej. Nqi 9 nws thiaj hais tias, hnub uas kuv hu koj pab, kuv cov yeeb ncuab yuav thim rov qab. Hnub uas koj tag kev cia siab hauv ntiaj teb no lawm, koj tsis xav ua neeg nyob lawm, es koj thov Vajtswv, quaj rau Vajtswv hnub ntawd, ces cov yeeb ncuab uas tawm tsam koj ntawd yuav tawg ri sua rov qab na. Lawv tsis muaj dab tsi ua dab tsi rau koj ntxiv li lawm. Kuv paub li no tias Vajtswv yeej tuaj kuv tog, rau qhov yus tsum cia siab tias tus Tswv no yeej tuaj yus tog xwb no na. Amen. Nqi 10, tus Tswv tus uas kuv qhuas nws tej lus cog tseg, rau qhov nws tej lus cog tseg tias nws yuav pab yus, nws yuav txhawb yus, nws yuav coj yus txoj kev, tsis pub yus quaj, tsis pub yus tej yam kev nyuaj siab, tej yam kev siab rau yus qhov uas yus tiv tsis tau ntawd, yuav tsum ntseeg na. Nws tej lus cog tseg ntawm no tseem ceeb heev li. Dhau li ntawd, kuv tso siab rau nws thiab kuv yuav tsis ntshai noob neej yuav ua li cas rau kuv. Yus tso siab plhuav rau tus Tswv tias kuv yuav tuag los tuag ntawm Tswv Yexus lub npe, yuav ciaj los ciaj Tswv Yexus lub npe, kuv yeej tsis ntshai hlo, tso siab plhuav. Neeg ntiaj teb yuav ua cas rau kuv los kuv tso siab rau tus Tswv xwb, ces tus Tswv pab koj dim kiag xwb na. Yog lawv tuaj phem rau koj, lawv caij tsheb caij mus tau tuaj los lawv ntxeev mus tau ntxeev tsheb tuag tag tom tej kev li, tuaj tsis txog yus li na. Ntseeg na, nej pom los? Yog tus Tswv tias hnub qub cia li poob saum ntuj los hnub qub yeej poob na. Yog tias tus Tswv hais na. Nej puas xav tias lub teb, piv txwv li lub teb chaws Suav, teb chaws Amelikas, teb chaws Soviet, lawv cov teb chaws loj loj li no na, yog Vajtswv tsis pom zoo, Vajtswv ib hmo tag kis Vajtswv muab faib ua ob peb puas lub los yeej tau na. Yuav tsum ntseeg li no, koj txoj kev ntseeg thiaj pab tau yus na, yus kev ntseeg na. Nyob rau ntawm Loos tshooj 12 nqe 11 thiab 12, yuav tsum rau siab ntso ua hauj lwm, tsis txhob tub nkeeg, yuav tsum xyiv fab hlo ua Vajtswv hauj lwm. Tuaj pe hawm Vajtswv tsawg tsis tu nyob rau hauv Zoom no, nyob xov tooj cua, thov Vaj, nyob hauv vaj hauv tsev thov tsis txhob nkees li ntag. Thov Vajtswv kom pab yus kom yus kov yeej tej yeeb ncuab ntawd, tej kev sim siab ntawd xwb xwb ces yeej xwb xwb li ntag na. Amen. Cia nej txoj kev cia siab ua rau nej zoo siab, ua siab ntev thaum nej raug teeb meem, thiab thov Vajtswv txhua lub sij hawm. Nco ntsoov yuav tsum, yus na yog, cia peb yuav tsum cia siab na, koj thiab kuv peb tsum cia siab rau yam uas yus zoo siab ntawd, yam ntawd yog Tswv Yexus yuav pab yus. Txoj koob hmoov ntawm Tswv Yexus ntag, lub hwj chim ntawm Tswv Yexus ntag na. Es peb ua siab ntev, tej teeb meem yuav raug peb ntawd es peb thov Vajtswv txhua lub sij hawm los pab peb, ces peb kov yeej xwb xwb li ntag. Es txhob muab txoj kev uas txhawj kev ntshai no coj los tso tseg es khuam yus tsis paub thov Vajtswv lawm na. Amen. Kalatias tshooj 6 nqe 9 thiab 10 nws thiaj hais li no: Yog li ntawd cia peb tsis txhob nkees rau txoj kev ua zoo, yog peb pheej ua tsis tso tseg, muaj ib hnub peb yeej yuav tau sau xwb. Txoj kev uas yus thov Vajtswv es kom Vajtswv pab yus ntawd tsis txhob nkees, rau siab thov mus thov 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 ces lwm hnub ces qhov ntawd ces ntxeeg los ua txoj kev zoo uas yus thov pub rau yus li lawm ntag. Yeeb ncuab tso yus tseg li lawm ntag na. Nej puas paub qhov yeeb ncuab tso tseg? Thaum lawv tuaj ua phem rau koj, lawv caij tsheb caij mos taus caij khwv phem tuaj mas peb muab tua, peb muab ntaus, peb muab no, tab mas tuaj ces Vajtswv muab nplawm ces lov ceg lov npab tom kev lov duav tom kev tas lauj, zoo li ntawd lawm. Qhov no yog kuv qhia xwb, kuv tsis tau hais leej twg li os. Ces thaum ntawd ces txhob mus lawm lauj, rau qhov tias ntshe yog tsis muaj txim lauj, peb mus cas zoo li no rau peb, peb txom nyem tag li no li lauj no ces txawm yog tub rog tub ceev xwm tseem nom yog tswv los lawv yeej khiav rov qab lawm. Txhua tus yuav tsum nyob qab tswj hwm ntawm Vajtswv. Tsis muaj ib tug nyob dhau Vajtswv txoj kev txiav txim. Txhua tus tsuas los lees txim rau ntawm nws vim yog nws tus tsim ib puas tsav yam. Tus tsim ib puas tsav yam no leej twg? Yog txoj lus, txoj lus yog leej twg? Tswv Yexus. Tswv Yexus leej twg? Ntsuj Plig Dawb Huv ntag. Ntsuj Plig Dawb Huv leej twg? Yog Vajtswv lauj. Nej pom los? Es cia siab rau tej ntawm no. Nqe 10. Yog li thaum uas muaj zoo sij hawm, cia peb ua zoo rau txhua tus, tshwj xeeb yog ua zoo rau cov uas nyob rau hauv tsev neeg ntseeg Vajtswv. Ua ntej tshaj plaws koj tsum thov Vajtswv pab cov ntseeg, pab koj tsev neeg, pab cov ntseeg. Yog muaj dab ntxwg nyoog tab kaum lawv thov muab rhuav tshem kom tuav Tswv Yexus lub npe los lawb thiab rhuav tshem kom dab ntxwg nyoog lub hwj chim puas tsuaj mus kom koj tsev neeg, kom koj cov pawg ntseeg koj nyob ntawd muaj txoj kev sib hlub sib raug zoo. Amen. Nyob rau 2 Kauleethaus tshooj 13 nqe 3 thiab 4 nws thiaj qhia hais tias, nej yuav poob ntsej muag hais tias Yexus Khetos yog tus uas siv kuv hais nws tej lus. Thaum nws taug nej zaj, nws yuav tsis ua tus nyuag qaug zoj qaug zis, tiam sis nws yuav ua kom nej pom nws lub hwj chim. Yog tus Tswv Yexus no, nws tuaj yus tog lawm na, tuaj koj tog kuv tog nej tog peb tog lawm na. Nej xav tias nws ua qaug zoj qaug zis no los yuav ua dog ua dig xwb no los? Thaum ntawd ces cov yeeb ncuab yuav pom nws lub hwj chim ntag lauj. Lub hwj chim ntawd dab tsi? Lub hwj chim ntawd cov neeg ua siab phem rau koj ntawd yuav hlawv lawv raws li qhov lawv phem ntag. Dab los tib yam, neeg los tib yam. Twb yog li ntawd neeg ntiaj teb thiaj hwm lub ntuj no mas, lub ntuj twb yog tus Tswv no tsim xwb ne. Yog li ntawd mas tus Tswv no muaj hwj chim tiag tiag. Es txhob qaug zog. Nqe 4, txawm yog nws raug muab ntsia rau saum tus ntoo khaub lig zoo ib yam li tus uas vau zoj vau zis los nws tseem muaj siab muaj sia nyob vim Vajtswv, vim nws lub hwj chim. Ib yam nkaus li, ib yam li ntawd txawm yog peb zoo, peb vau zoj vau zis nyob rau hauv nws los, los ntawm Vajtswv lub hwj chim peb yuav nyob rau hauv nws thiab ua hauj lwm pub rau nws, rau nej. Txawm yog thaum neeg cem yus, neeg ntxub yus, neeg hais tus yuav hais cas los yus muaj, tus yuav cem cas los muaj, Tus yuav ua zoo ua, tus ua phem los npaum li ntawd tuaj es zoo nkaus li yus tsis pom qab nyob qhov twg lawm. Zoo li lub ntiaj teb no cia li xaus li lawm, es yus tsis xav ua neej nyob rau lub ntiaj teb no li lawm. Los yus txhob tso tus Tswv tseg. Nco ntsoov nws yuav pauj na. Pauj xwb xwb li lawm, yuav hais li cas los hais na. Es koj txhob tag kev cia siab, rau siab thov ua nws tes hauj lwm pub rau nws. Nws yeej yuav pub, nws yeej pub ua hauj lwm, ua hauj lwm pub rau yus na. Nws twb hais tias lub hwj chim peb yuav nyob rau hauv nws thiab ua hauj lwm pub rau nej ne. Thaum yus raug kev txom nyem yus txhob tias, txom nyem npaum no ces kuv tsis mus qhia Vajtswv rau lwm tus li lauj. Lawv ua phem npaum no ces puas chawj lauj, kuv nyob no ces kuv nyob kuv tus kheej, txhob ua li ntawd na. Lawv ua npaum ntawd yus mus ntag. Yus mus qhia Vajtswv txoj lus qhov tseeb rau lwm leej lwm tus thiab ntag. Qhov no yog li no, txhob so lawm. Nyob rau Efexus tshooj 4 nqe 13 thiaj qhia hais tias, mus txog qhov uas peb sawv daws ua tau ib lub siab nyob rau hauv txoj kev ntseeg. Peb yuav sawv daws tsum koom siab ua tes hauj lwm ntawm no, mus thov mus qhia rau lwm leej tus cov tsis paub kom lawv to taub yam li peb es peb ua tau ib lub siab. Peb paub tseeb txog Vajtswv tus Tub, peb dhau mus ua ib cov ntseeg uas ruaj khov kho rau sab kev ntseeg. Thaum peb paub peb tus Tswv Yexus no zoo zoo lawm, mas peb yuav dhau mus ib co ntseeg uas nyob ruaj khov, thiab ua tau lub neej zoo li Yexus Khetos lub. Thaum ntawd ces peb ua tau lub neej zoo Tswv Yexus Khetos lub lawm. Ok, rau qhov peb muaj kev zam txim, muaj kev txo hwj chim, muaj kev hlub, ces peb lub neej zoo li Tswv Yexus lub lawm tiag. Twb yog li no kuv thiaj xav qhia rau nej. Nyob rau pem ntawv Loos tshooj 5 nqe 2 txog 6 nws hais li no: Los ntawm txoj kev ntseeg, nws tau coj peb los ua neej nyob rau hauv Vajtswv txoj kev hlub. Yog li ntawd peb thiaj zoo siab thiab cia siab hais tias peb yuav tau koom nrog Vajtswv lub hwj chim uas ci ntsa iab. Thaum peb los koom ua ke nyob rau txoj kev hlub ntawm peb tus Tswv Yexus lawm, ces peb ntseeg thiab peb cia siab tias peb yuav tau lub hwj chim ci ntsa iab na. Nco ntsoov li ntawd es kom yus muaj kev cia siab. Nyob rau nqe 3, tsis tas li ntawd xwb, peb tseem zoo siab rau peb tau peb tej kev txom nyem uas raug peb tej kev txom nyem, rau qhov peb paub tias tej kev txom nyem uas muaj kev ua tau siab ntev tiv. Yog peb txawm raug txoj kev txom nyem ntawd los luag tsim txom peb los peb ua siab ntev tiv. Peb zoo siab hlo ua siab ntev tiv qhov luag thuam yus na, qhov luag cem yus, qhov luag ua plaub ua ntug rau yus ntawd ntag. Qhia qhov tseeb, qhia qhov ncaj xwb. Nqe 4, kev ua tau siab ntev tiv ua rau muaj kev ua haum Vajtswv siab, thiab kev ua haum Vajtswv siab ua rau muaj kev cia siab. Thaum yus tiv tau yam kev nyuaj siab ntxhov plawv no dhau lawm ces yus ua haum Vajtswv siab. Qhov yus ua haum Vajtswv siab ces yus thiaj muaj kev cia siab rau nws Vajtswv, yus thiaj tau txais nws txoj koob hmoov. Amen. Ua neej nyob rau lub ntiaj teb ntawm no yog peb tau Vajtswv tus ntsuj plig, tau Vajtswv lub hwj chim, tau Vajtswv txoj koob hmoov ces peb tau qhov zoo tshaj plaws nyob hauv ntiaj teb no na. Es nej ntshai dab tsi ntxiv? Nqe 5, txoj kev cia siab no tsis ua rau peb tag kev cia siab. Txoj kev cia siab ntawm peb tus Tswv Yexus yeej ua tsis tau rau peb tag kev cia siab, rau qhov nws txoj lus tias nws yuav tsis pub kom nws tus ib tug uas cev nws lus es raug txoj kev tsim txom nyuaj tshaj qhov nws tiv tsis tau no na. Yog ua nws ib tug tub txib lawm nws yeej pab na. Nco ntsoov li ntawd. Rau qhov Vajtswv tau hliv nws txoj kev hlub los rau peb los ntawm qhov uas nws tau pub Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv los nyob hauv peb lub siab ne. Nws tau pub nws tus Ntsuj Plig Dawbhuv los nyob rau peb lub siab lawm na. Nej pom los? Vim los ntawm nws txoj kev hlub na. Es peb txhob tag kev cia siab no na. Peb yuav tsum tuav rawv txoj kev ntseeg kom ruaj. Nqi 6, thaum uas peb tseem pab tsis tau peb tus kheej, thaum yus nyuaj siab yus pab tsis tau yus tus kheej, yus ntsia saum ntuj los yog ntuj ntsuab, sawv pem teb los yog av qhuav los yog pom nroj tsuag ntsuab xiab xwb. Yexus Khetos tau los tuag txhiv cov uas yog neeg txhaum raws nraim li lub sij hawm uas Vajtswv tau teem tseg lawm. Rau qhov koj yuav tsum ntseeg tias Tswv Yexus Khetos twb txhiv koj lub txim lawm, twb theej koj lub txim lawm. Vim yus yog neeg txhaum tab sis nws twb theej yus lub txhoj lawm. Yog li ntawd theej lub txhoj ces lub sij hawm thaum yus muaj kev nyuaj siab ntawd ntag lauj, nws yuav theej yus lub txhoj tib yam nkaus, nws yuav pab yus tib yam nkaus. Nqi no yog nqi kawg nyob rau Ntawv Nkauj tshooj 9 nqi 18. Vajtswv yuav tsis hnov qab txog cov neeg txom nyem, cov neeg pluag, txoj kev cia siab yuav tsis raug muab tsoo pov tseg. Koj txoj kev thov Vajtswv, koj txoj kev quaj rau Vajtswv, koj txoj kev uas tu siab es qhia koj txoj kev nyuaj siab rau Vajtswv, Vajtswv yeej tsis tso koj tseg na. Vajtswv hnov qab ntsoov na. Vajtswv tsis lam muab koj tsoo pov tseg na. Tso pov tseg li nws tsis tso tseg na. Nws yuav pab kom koj yeej, pab kom koj dim ntag. Es tuav rawv koj txoj kev ntseeg kom ruaj. Tsis txhob poob yus lub kua muag rau cov yeeb ncuab, tab sis yus poob yus lub kua muag rau yus tus Tswv, thiab yus ob lub hauv caug nias av rau yus tus Tswv. Tsis txhob muab yus ob lub hauv caug nias av rau tus yeeb ncuab, txhob muab yus cov kua muag coj xiam dawb rau cov yeeb ncuab. No. Tsuas yog Vajtswv tib leeg xwb, los yog Tswv Yexus tib leeg xwb, los yog Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv tib leeg xwb, tus uas koj thiab kuv nej thiab peb yuav quaj poob kua muag thiab peb txhos caug pem teb yog tus no xwb, tsis yog lwm tus li na. Vim rau qhov muaj tib tug no xwb tsis muaj lwm tus ne. Tsam ntuj ceeb tsheej ntiaj teb puag nruab tid tib tug no xwb ne. Kuv muab Vajtswv txoj lus xaus no xwb, ua Vajtswv tsaug. Koom siab nrog kuv thov Vajtswv xaus. Me tus Tswv, ua koj tsaug txhua lo lus kom me nyuam hais tawm tuaj los me lub qhov ncauj yog koj seem thiab yog koj li. Thov mus nkag rau lawv txhua tus kom txhawb tau lawv lub zog, nplig tau lawv lub siab. Cia koj tus Ntsuj Plig ua hauj lwm rau lawv kom lawv ruaj khov, lawv yuav tawv qhawv rau ntawm koj, tawv npaum li lub qe zeb uas muaj nuj nqis ntag. Tus Tswv, lub sij hawm ntawm no koj tab tom xa tus yaj mus rau hauv cov, koj tus yaj mus rau hauv cov hma. Es thov koj pub lub siab tawv rau tus yaj, kom peb cov yaj yuav nyob khov kho, ua siab tawv tau nrog rau cov hma nyob ua ke, cov hma ua dab tsi rau peb raug mob. Me tus Tswv, yam uas yog tawm me lub qhov ncauj los tsis yog koj seev, koj muab hlawv kom cej hluav, txhob pub nkag tus hlub hauv, ua koj tsaug. Yog li txhua yam cia Tswv Yexus koj leeg tau koob meej. Amen. Ok, kuv muab Vajtswv txoj lus li no pub rau peb. Leej twg tsis nkag siab qhov twg, tawm plaws los nug kuv na.